Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Um, awe den Time Out nos bai tin nos amiga Camila Dammers, ku kende nos bai kombersá un rato riba kon 24, 2024 ta trat'é pasobra ku e mucha aki hasi hopi kos den aña 2024. Danki nos bai pa Time Out kortiku asina ki nos bin bèk. Nos ta kombersando ku Camila Dammers. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Camila Dammers. Camila, bon tardi. Bon tardi, kon bai? Camila, mi sa unda pa kuminsá ku bo. Binti binti kuater ta un aña bo tabata sumamente druk. Ban kuminsá, ban ban kuminsá e parti di chef de mishon pasobra ku esei ta esun di mas importante. Sí, sigur ku sí. Binti binti kuater mi ta kere ora e aña kuminsá, bo ta wak hopi leu den e tùnel i bo ta bisa e kaminda ta largo, e ta ta ya un aña hopi okupá, foral manera Clarena ta bisa e parti di chef di mishon ta komunikashon diario, formularionan ku mester wòrdu mandá, emailnan ku ta bini di tur banda, di hospitality, di ticketing, di registrashon, dus bo sa bo ta wòrdu ranká un tiki di tur banda, pero All in all el a bay super bon y e ta ta un hopi hopi nice experiencia mes. Abo bo ta sinti cu e ta algo pa bo? Bo gusta el e? Si, sigur cu si. Mi ta kere e trabou di mas grandi ta e trabou, manera bo ta bisa, durante e diesocho luna. Una bes bo ta eynan, aki aya tin cosnan chikito, pero si bo haci bo trabou bon den e diesocho lunanan, ban bisa e ora ei ta bo ora di enjoy, tur cos ta in place, anto e ora abo por, ya, make sure cu tur cos ta bon pa e atletanan, pa asina nan por ta na e miho estado mental, fisico, nan ta trankilo y cla pa competi, no. Bo sa, chef de mission no ta un trabou facil. Si bo si bo kere cu ta facil, bai purbele. Bo sa, cua ta e miho momento cu abo a experiencia aynan na Paris, binti 24? Ya, mi ta kere sigur tur e kompetensianan ta leuk pasobra esei ta e momento mas importante pa e atleta, pero mi ta kere e parti great ta sigur e diploma olímpiko di Eaton, pasobra nan a bisa ey ta hol e diploma olímpiko. Mi a bisa nan wèl nos ta bai Marseille, nos tur a boek den trein bai ku paña nèt un dia, p'esei un dia nos tin ku bin bèk. Ora nos yega Marseille nan a bisa ey guess what un tin biento, kompetensia hala pa mañan. Dus esei tambe ta otro ki pret pasobra un ta koko bo ta plania pero bo ta kore boek hotel, kambia trein, pero tòg bo ta bisa ku e ta bale la pena pasobra bo a keda un dia extra, bo ta mak mee e atletanan tambe un tiki di e deporte pasobra bo ta bisa konchale tur esaki ta parti di e deporte di nan, nan ta kustumá kuné pa nos ta manera. Ok, e final ta hala pa mañan, pero sigur ku si mi ta kere pa ta parti di e momento historico ey kaminda bo ta wak Ethan subi awa, e diploma olimpico ta na liña, bo ta ya nee, ya nee, e ta den, e ta afó, dus e ta ta ègt ègt un momento hopi great. Bo sa, bo mak manera bo di, bo mak mei un momento historico pa ku pa di deporte, pa ku deporte di Aruba, pasobra ku yegando na e e diploma ey ta ta indicativo ku Ey, nos ta bon bezig cu nos deporte apesar di e recursonan financiero hopi limita cu nos tin aki banda. Sigur ku si, bo ta wak ku e invershonnan ta bale la pena tambe pasobra un Ethan mes huntu ku Just nan a bai biba na Marseille eigenlijk un tres kuatro luna adelantá. Otro paisnan ta dos tres aña, pero sikiera nos a tuma e promé stap, dus no solamente nan a yega Marseille e siman di e kompetensia, nan a bai tòg ku antisipashon i mi ta kere mirando adilanti na Los Angeles, mi ta kere sei mester ta pa tur e atletanan. Un Michiel Schreuders tambe el a biba dos aña na Marseille, bo sa ku coach franses tambe, e ta gewoon full den ritmo i mi ta kere si nos kier yega na medaya olimpiko sigur ku si nos tin ku buska pa e atletanan ki bai LA hopi trempan i kustumá ku e lugá kaminda nan ta bai kompetí pa asina nos por yega serka di logra e medaya olimpiko ei. Kon leu bo ta mira el? Ya, ora bo tin nan, bo ta sinti manera ta hopi leu pasobra bo ta wak e atletanan, bo sa. I ke men, obviamente tur hende kier gana, obviamente tur hende tin hopi inverti, pero mi ta kere nos mester mester focus riba atletanan full time, ku den e kaso di Mikel bo tine, den e kaso di sailing bo tine, pero mi ta kere otro deportenan tambe Gobierno, COA, Aruba, Lotto mester busca un manera pa por support e atletanan aki pa nan por dedica full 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 time por aya despues cu nan caba scol. Por ehempel un Chloe ta na scol tambe, dus e ta haci den combinacion. Pero mi ta kere ya pa tur e atletanan y otro weganan nos mester wak den direccion di atletanan full time cu ta wordo subsidia door di di gobierno of door di Lotto. Wow, televidente, na nos time out cortico asina ki nos bin bek nos tin mas cu Camila Dammers. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku Camila Dammers, nos nos representante di chef, nos chef de misión den Weganan Olímpiko 2024. Nicole, ah, Nicole, oh. Camila, a pesar di tur esei, ba bin, ba haya un torneo di, di, di bowling tambe riba dje, i la bai bon. Sigur ku si. A bin bek for Paris, mi ta tin mi kesa net tres kuater dia na Aruba i nos ta tin un Panamericano na Rino. I ya, mi mes a yu purba di train na Paris mas ku mi por. E bowling alley ta ta un ora i mei leu, mester kana mei ora, bai un ora den train. Dus mi a hasi lo mihor ku mi tabata por ku e tiki tempu ku mi tabata tin. I mi ta kere esei mes, mi a purba di no bai ku muchu ekspektativa, maske ku ta obviamente resultado bo ke, bo ke pruf bo mes riba e nivel Panamericano. Dus ya, mi a purba bai ku un kabes hopi friu i ya, el a pay off. E kompetensia nos a kuminsá un tiki slow, desde tiki tiki build up, build up, build up, te ku nos a yega na un di dos lugá den individual todo evento ku eigenlijk pa mi mi ta kere ta un di e medayanan di mas importante ku mi a gana, mirando ku e ta un nivel Panamericano i ya, nos a gana individual seis wega, bos a gana medaya den dobbel seis wega, pero e medaya di todo evento ke men ku gewoon full e siman bo a domina i e ta 24 of 30 wega largo ku bo a mantene bo mes ei riba nan. Dus pa mi mi ta kere in het algemeen sei lo mester ta e medaya di mas importante i en konklushon mi ta kere mi ta perform hopi bon den kaos. Camila no ta e atleta ku ta trankilo, perform bon. No, Camila ta e atleta ku ta bin fe weganan interinsular ku delegashon di mucha, bai Boneiru, bai Kòrsou, subi bai Venezuela. Dus pa mi esei ta e aña eigenlijk, un aña no kaótiko pasobra ta hopi organisá, pero tòg un aña hopi drùk. Kaminda Camila ta un tiki tur kaminda, pero tòg un aña sumamente eksitoso. Konta nos kiko tin pa binti 25 pa Kaos Camila. Kaos Camila. Awor aki nos ta preparando pa mei, nos tin un Consecabol, esei ta un competencia centroamericano cu ya caba lo fungi como un clasificatorio pa e weganan centroamericano 2026. Dus nos ta preparando esei, mas cu claro nos tin e grupo elite cu ta conoci caba den bowling, pero nos ta sondeando tambe, ban bisa ken ta bira e hungador 5 cu 6, nos ta bisa test e juvenilnan un poco, bo sa, pa nos tiki tiki cera e gap tambe cu tin entre ban bisa e elite y esunnan cu ta bin despues. Dus nos ta echt purba draag over conocemento, train cu nan. Papia ku nan, puntra nan, Ey, dikon bo hasi esei? Por ta mihó otro bia bo purba hasi esei, pasobra ta hopi importante pa tur lokual nos a siña, nan tambe kuminsá kuminsá siña. I asina nos sera e gap. Tambe na ougùstùs nos tin un sentroamerikano, un suramerikano na Perú. I eigenlik na novèmber tin un Campeonato Mundial, cual normalmente nos no ta mucho, ban bisa, interesa den dje, no ta algo cu nos sa bay. Ami semper ta bisa, pa mi keda 40 di mundo, mi laga mi trankilo na Aruba ta traha. Pero dor cu nos ta wak e nivel ta subi, bo ke tog challenge bo mes. Y ya, Camila no ta bay hunga bowling pa semper, dus Tòg mi ta haña ta importante pa bai un mundial, nos nunka yega di bai uno, anto djis midi bo mes, vooral manera na un momento pik asina pa wak ongeveer unda unda nos ta nos ta marka. Camila, nos kier a brinda bo e oportunidad pa bo deseá bo hendenan y henter pueblo di Aruba un feliz Pasco. Sigur ku si, mi ta deseá tur hende un felis Pasko, enjoy e dia libernan si nan tei pa pasa tempu ku famia i un felis aña nobo tambe. Nos ta sigui pusha den 2025 i nos ta spera tur e atletanan tambe hopi éksito den nan preparashon pa asina nos hasi aña un mas eksitoso ainda. Bo ta bai ta mas druk den 2025 ku 2024? Ku si nos kita Paris, si ta bon mi no ta bai ta mesun druk, pero trabou wise, Ibiza, biahenan pa Boneiru, Kòrsou, delegashon di mucha, tur esei ta bai pasa promé ku e klasifikatorio di Sentro Amerikano, dus mi ta kere nos ta riba e bon kaminda pa pa Kaos Camila duna resultado atrobe. Televidente, boso mes a skuch'é, Kaos Camila, esei ta e nòmber nobo ku tin. Grandi, un deportista, un di nos bolichero di mas grandi ku nos tin aki na Aruba, Camila Dammers, awe den Time Out. Splicando den cen chikito con el a pasa. E mucha aki a laga un impresion enorme atras ayá na Paris con su tarea como chef de mision. Camila, masha danki, hopi suerte, pasa un feliz fin di aña, Dios compaña bo. Thank you.